vamos a enseñar cómo hacer. Hoy les vamos a enseñar cómo hacer una espada de Star Wars casera. ¿Está grabando? A ver. Ahí ya. Ahora sí se escucha rápido. Y pues bueno, pues lo que vamos a ocupar es una espatulita para sacarle algo a los muertos, un popote de internet, digo de Nescafé, una brochita por supuesto para sacudir y nada más, y pues manos. Pues bueno, vamos a empezar poniendo pegamento aquí, a ver, déjame poner pegamento, poniendo pegamento aquí. Después tantito pegamento aquí. Así. Disparamos unos minutos deslizando el brote. Uy, se salió. Espere. Y así nos queda, pero no encuentro la cinta del cielo. ¿Por qué no mejor lo hacemos en el otro video? Que ni sirve esta. Muy bien, gracias. Acuérdense, suscríbanse, denle like y comenten.